Jal Jeevan Mission scheme ke paklang pon laki Central Sarkar atum pen kemang pon det pi adang along ke doan adon tin arat atum sita mission alang ki jun long jia phan adon tin along amat silang pali et nang jipu det pi adang along ke doan state along anta pali pon lo bonda Central Sarkar atum kemang ating pen karbiang long arlo atokano arong so rong bot pen kedang lok rong rup ke do arat atum mission alang ki jun long et elang Bonta langdam elo pelote Jal Jeevan Mission scheme nang ke palepen raratum ko ansi aninga chethepon ma la an ke lang ke long pon piang taxi klang pon scheme abang ke penangan pale damlo bon sitami alangpong somchok angkro e chok la pen kunat nia along abang ke adon ke pon alangpong somdam krai pen anpar ke thangnat ka via dimalong si ke ong munak si thek pon long Lason thak si konat ni adi malong abangke cekloi Johnny lang pipen rada phan aning parong po aphiana bangke aningkan mate ningkan kang tim lang kilong le rada tum hangjo hang hai po lapen lang kilong le pathak phia long rada tum jong hele dam sitami kasema dam proiji phan anta dam de aningkan kang tim lang ki pipe adim si ong munak Lason thak si di phuman ja towar akung kedo dengja teron arong araratum ningkan ko an pen loni rong isi pen ringwell isi alang ansi kachepadon lasojok JJM scheme pen radaphan langki pi ponji aphan kimrang damsi radaphan ani parong pon Jangan tening long sumati bedogerak ke nakatau masih lang tu sok bang tenang sok lang bang ti dak lang boleh itu Ani sipen batai kon an lo lang sok e la pen khai lu kon lo rakki ong along hem prote tai kom batai pi dam nang sok ki mate nang nelitum lang bang ke dor kap sok hak lo mane sok kam po yan rason lo Nelitum hawara bangke inglong pinarapot kisung abangke dopik langdo anta aloksi do etlo Jal Jeevan Mission scheme alang setami junlong ji pusi nang than bom setami non pu anta alang abangke junlong lelang amat si non amat ke arlok dong pensi tosok dam nang kok lupusi kisung ara ratum pen than pachini pon lo long le tha ante kisung alam chethanik tha semet lang lam mane min ke inglong arlok mati lang abang ta siksak ulo to war lo lang lo lang ta hadong duet penak le yun na son yo kisok dam nang khara anghor jo long chosok long ipusi ki puar jing dik ulo setami yo non anta chosok long le delang e ni del ni dita ai na nang chi lang le po lo lam ba hok lo alangchor pajap kram alangpong som krailo amatsi radatum langkijun long ahin nabangke chinthur tanglo pusi karbiang lo autonomous council ke chari team karbiang lo atum matha tahai bonta alangpong somchok lapen alangchor pajap kram pen chotki radatum thangnat ale longle laki radap harlo kacho jordam chotlo lasi karbiang lo autonomous council ke chari pon team karbiang long ke japona bangphu Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangahin pen lang cari tunra lahai Jal Jeevan Mission scheme kitangte doan patangpon ersonte raratum ali longponji News Report Karbiang Long Live